Hadiahnya uang 100.000 dan beras 5 kilo. Siapa kawa menjawab dapat duit 100.000, dapat beras 5 kilogram. Pertanyaan berikutnya, sebutkan siapa nama bini Guru Yanur? Ayo. Ada, jadi, ada jadi. Apa tatakunan kaya itu, bahapal lalu. Sebutkan salah satu rangkuman isi ceramah ulun tadi. Nah, nah, berdiri baju hirang. Nah, nah. Nah, unjuki mikrofon. Salah satu isi ceramah, sambatakan napa? Sambatakan isi ceramah tadi napa? Salah satu ya, Guru, ya. Ya, salah satu aja. Tentang bagaimana cara memuaskan suami. Eh, kaya apa caranya? Pertama, dengan Kaya apa? Kaya apa? Menjaga mata suami. Menjaga matanya, habis itu? Menjaga perutnya. Kaya apa menjaga parut laki? Diberi makan nih. Dan menjaga kemaluannya. Maksudnya tuh, maksud menjaga tuh napa nih, tak? Memuaskan. Memuaskan. Ya sudah, bujur dah, bujur. Atar, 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 atar. Ulun, Guru ai, mulai Samarinda. Mulai Samarinda. Masya Allah. Baapa di sini? Mailangi anak di pondok. Oh, mailangi, kira laki ada di sini tadi. Pertanyaan berikutnya, sebutkan cara supaya bini kada selingkuh. Nah, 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 acil, acil, acil. Cara. Habib ada pertanyaan, siapin. Kalau ada, biar. Pertama, Kaya apa, Cel, caranya? Ambil rambut bini kita. Habis itu dibakar. Dibakar. Habis itu dijadiakan abu, digosokkan ke kemaluan suami. Di mana? Di mana? Di kepala. Di mana? Oh, di kepalanya. Habis itu, Bang? Itu dibawa guring. Dibawa beituan. Ya, ya, ya. Bujur lah kira-kira. Nah, bujur. Han hafal acil sudah. Pun. Tiga lagi. Sebutkan 10 malaikat. Nah, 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 acil, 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 tuh, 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 tuh. Nah, baju hirang. Berdiri, Cel, berdiri, Cel. 10, Cel, 10. Kada boleh salah, Cel lah. Jangan sampai anu si Mel tabuat. Ayo, 10, 10 malaikat. Malaikat Jibril. Jibril. Mikail. Mikail. Israfil. Ya. Izrail. Ya. Nukar. Apa? Nungkar Nakir. Nukar. Rakib. Munkar Nakir. Munkar Nakir. Iya, Munkar Rakib. Nakir dah. Rakib. Rakib. Atid. Atid. Malik. Malik. Ridwan. Iya. Iya. Maka tangannya kita Ridwan. Ridwan. Pertanyaan terakhir yang paling cepat ini. Berapa buting istri Guru Yanur? Ini pertanyaan tidak sah. Kada sah ini, kada sah. Yang lain, Bib, yang lain. Bahapal jua Habib nih. Aduh. Mana ada, bini ulun saikung ja. Dada. Bahapal cuman. Bini ulun saikung. Bila ada madahakan labih tu fitnah. Bujuran minta. Pertanyaan terakhir, bungas ulun apa Guru Yanur? Hah? Angkat tangan, angkat tangan. Angkat tangan. Sini pian, pian. Siapa pian? Sini pian, sini pian. Bungas siapa? Kasih. Bah, iya, nenek. Ayo ha, boy, artinya ulun kalah di bungas wan sidin, tapi tapayu ulun. Ayo dah, dah bulikan lagi dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، حبيب الرحمن وفاتح الجنان، وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir sesepuh kita Al Habib Utsman bin Syahab, juga ada di samping kanan ulun Al Habib Hasan Khirit, dan beliau berdua ini sama-sama darah Palembang. Ada keturunan Palembangnya, masya Allah. Orang Palembang itu, Bapak Ibu, sakti. Karena orang Palembang itu sarapannya saban pagi makan kapal selam. Jadi orang Palembang tuh sakti, makan kapal selam saban subuh. Sakti. Orang Jawa pun sakti jua, macam Pak Sugeng. Ini sakti ini nih, bisa makan beton. Orang Jawa sakti jua. Tapi orang Banjar lebih sakti. Kita makannya nasi samin, sayurnya pucuk paku, hundangnya hundang batu, iwaknya iwak parang, masaknya masak bom. Hebat jua orang Banjar, hebat jua. Palembang, Jawa hebat, Banjar pun hebat jua, masya Allah. Alhamdulillah, habaib-habaib kita berkumpul, insya Allah acara tambah barakah. Serta yang kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para asatidah, dan yang kita hormati para pejabat pemerintah, alhamdulillah, sipil, TNI maupun Polri, alhamdulillah hadir, ada Pak Camat atau yang mewakili, ada Ibu Lurah, ada dari kepolisian, ada dari TNI, juga semuanya yang berhadir, yang ulun hormati, serta yang kita banggakan, keluarga besar Pak Sugeng yang menjadi wasilah berkumpulnya kita, yang masya Allah, insya Allah pian-pian nang hadir tapaluh liir sabarataan. Tapi kada apa-apa, ngarannya kita uyuh, insya Allah pahala kita lebih banyak. Al ajru ala qadrin nasab. Pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya kita. Ulun kada kawa membayangkan uyuhnya pian nih. Ulun ja bajalan mulai situ tadi lapah. Apalagi pian nang bakajal ngini, pasti nih tapapaluh sampai ke dalam sini nah. Ini pahalanya ganal banar pian, ganal banar pahalanya. Yang sangat ulun muliakan, yang ulun banggakan, pian-pian sabarataan hadirin hadirat jamaah perayaan Maulidir Rasul, yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan ini jadi penyebab Allah ampuni dosa-dosa kita. Perkumpulan penyebab Allah percepat kabulnya doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dalam kesempatan yang mulia ini, yang mana telah kita ketahui, Nabi kita dilahirkan pada Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, bertepatan dengan 22 April 571 Masehi. Terhitung dari tahun itu sampai sekarang 2024, berarti kita merayakan maulidnya Nabi yang ke-1453 tahun. Terhitung dari 571 Masehi. Andai Rasulullah Nabi sampai saat ini 1453 tahun. Andai Nabi itu bisa dilihat oleh mata kepala kita orang awam, artinya Nabi jadi penduduk bumi, Nabi jadi penduduk bumi, maka umur sidin sampai hari ini 1453 tahun. Tapi Nabi sudah berpindah ke alam lain. Nabi sudah berpindah ke alam di mana manusia berakhir hidupnya di muka bumi, lalu pindah ke sebuah alam yang bernama alamul barzakh. Dan ini sebagai tanda, Bapak Ibu sekalian, Nabi Muhammad pun mengakhiri umur beliau untuk hidup di dunia. Para sahabat itu waktu wafat Rasulullah banyak nang kada percaya. Ada nang mahabarakan, Rasulullah sudah wafat, Rasulullah wafat. Ada nang mahabarakan kaya itu. Sampai Sayyidina Umar ketika mendengar, siapa wani menyambat Nabi Muhammad wafat, kutebas lehernya. Saking kada percaya kalau Nabi Muhammad itu wafat. Tapi inilah manusia. Karena Nabi Muhammad itu manusia. Karena manusia, ya ada batasnya dong hidup di dunia ini. Akan tetapi, walaupun Nabi kadada lagi awak sidin di muka bumi sini kita lihat secara zahir, Nabi ternyata tidak wafat seperti yang disebut oleh orang wafat. Nah, disebutkan dalam hadis baginda Nabi, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arud." Ujar Nabi, tidak ada seseorang yang membaca salam kepadaku kecuali Allah mengembalikan rohku sehingga aku bisa menjawabi salam orang tadi. Itu pian kalau di Madinah, pian bisa melihat di Madinah itu 24 jam orang kada berhenti mengucap salam. Ada lalakian yang masuk di gate As-Salam, Babus Salam, gate nomor 1. Itu mereka ziarah ke depan makam Nabi. Maapa mereka ziarah? Ziarahnya mengucap salam. Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah, assalamualaika ya Nabi Allah. Kaya itu pang, kada baampihan. Kecuali orang parak adzan, hanyar istirahat. Dan belum lagi di belahan bumi nang lain. Ada nang waktunya siang wadah kita, ada nang malam. Pasti dipastikan dalam 24 jam itu ada orang yang mengucap salam kepada Nabi Muhammad. Berarti bisa dipastikan dari hadis itu tadi, Nabi Muhammad rohnya selalu standby di batang tubuhnya. Berarti Nabi Muhammad hidup apa mati? Hidup apa mati? Yakin Nabi Muhammad hidup? Yakin banar kita Nabi Muhammad itu hidup, pian. Rancak kisah ni nah ulun ulang-ulang, sakira-kira manambah kayakinan kita bahwa Nabi Muhammad tu bujuran hidup. Amun kita mangaji di tafsir, sapalih haja nang tahu tafsir Quran. Memang ada di tafsir kan disebut, "Inna arsalnaka syahida", syahida bimakna hadira fi kulli zamanin wa makan. Ya orang pondok lah nang tahu. Amun kita nang awam kada tapi takaji tafsir. Tapi sebagai bahan renungan kita, dan kita mendapatkan ini bersanad dari guru-guru kita. Sebuah kitab, kitab yang mengisahkan manakib seorang wali besar, dan di kitab tersebut diceritakan masyhur. Kisahnya ini masyhur banar, masyhur di dalam kitab tersebut, yaitu di Manakibnya Imam Ahmad Ar-Rifai. Di dalam kitab Manakibnya Al-Imam Ahmad Ar-Rifai. Dalam kitab tersebut, Imam Ahmad Ar-Rifai, sidin tulak naik haji. Ketika sudah selesai melaksanakan ibadah haji, Imam Ahmad Ar-Rifai beliau ziarah ke kota Madinah. Di kota Madinah tersebut, Imam Ahmad Ar-Rifai sidin berziarah ke hadapan Nabi, lalu sidin membaca qasidah di hadapan makom Nabi nih. Ujar Imam Ahmad Ar-Rifai, "Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha, tuqabbilul arda anni wa hiya naibati, wa hadhihi daulatul asbahi qad hadarat, famdud yaminaka kay tahdha biha syafati." Dari negeri yang sangat jauh ulun kirim roh ulun untuk datang ke kota Madinah. Maapa mangirim roh ke kota Madinah? Tuqabbilul ard, untuk mencium bumi Madinah yang mengandung jasad Nabi Muhammad. Wa hiya naibati, ini sebagai ganti karena awak ulun belum bisa ke Madinah, wahai Rasulullah. Wa hadhihi daulatul asybahi qad hadarat. Tapi saat ini, wahai Rasul, awak ulun ada di hadapan pian. Jasad ulun ada di hadapan makom pian sebagai hamba mengemis kepada Tuan, famdud yaminaka, ulurkan tangan kanan pian, kaluarakan tangan kanan pian, ulun handak basalaman, ulun handak mengecup, kai tahdha biha syafati, supaya bibir ulun kawa mengecup tangan pian, wahai Rasulullah. Imbah sidin manyair lawan qasidah ngintu tadi, belah kuburan Rasulullah. Akhirnya disambut oleh Nabi beliau. Keluar tangan baginda Nabi, dicium oleh Imam Ahmad Ar-Rifai, disaksikan ribuan mata manusia. Dan ini kisahnya terus dicatat, bersanad, dan bisa dipertanggungjawabkan. Amunnya urang to dibari salam, lalu pulang dianuakan permintaan, mau mengabulakan, berarti hidup kada? Hidup urangnya, hidup. Nah, munnya urang nang pina akal, nang pina kada tapi kakaruan, hah aja, dongeng. Itu padahakannya dongeng. Kisah nang kaya itu padahakannya dongeng, dongeng sebelum tidur jar. Itu urang wahini talalu pintar pang. Talalu pintar pada urang bahari. Nah, kira-kira pian percaya lah kisah ngintu tak? Nang ulun kisahakan tadi dari kitab tu percaya lah pian? Bujur-bujur. Percaya kada? Percaya leh, alhamdulillah. Alhamdulillah, jangan sampai pian lebih percaya lawan Doraemon. Doraemon tu bisi kantong ajaib inya. Apa haja handak, kulkas jar Doraemon, calok ada kulkas. Handak napa-napa aja ada inya. Itu. Jangan sampai pian lebih percaya lawan Syifa. Syifa sebidanya bisa tarabang. Yalah, maka bisa manimbak pakai hintalu mata sapi. Pilurunya. Jangan sampai pian percaya nang kaitu. Nang ngintu percaya, kisah ngini kada percaya, talalu ngarannya. Nya banyak pang urang wahini talalu pintar. Akhirnya menyikapi sesuatu tu selalu dengan akal. Harusnya akal ini ada waktunya kada bulih dibawa. Mukjizat, kawalah pakai akal? Kada kawa. Karomat, kawalah pakai akal mengisahakan ngintu? Kada kawa, karena ini di luar akal manusia. Khawariqul adat. Dan itu memang ada di alam ini. Salah satu kewajiban kita percaya dengan hal itu karena diceritakan dalam Al-Quran. Adalah tongkat bisa berubah jadi ular? Adalah tongkat Nabi Musa, karena itu mukjizat. Amun tongkat kita mungkin ai kada mau jadi tadung. Baya kita timbai inya mau pang jadi tadung. Karena tongkat kita, tapi mun tongkat Nabi Musa jadi apa kah bisa sidin. Takaluar kah? Artinya kada kawa didustai. Mendasar bujur urang Kalua ka mana haja bapadah tatap pahujungnya ada ingohnya. Inya pamulaan banar ai kisah kujur. Kena bila asyik kaluar to aslinya. Balangnya kaluar, balangnya. Allah. Kaya Nabi kita Muhammad nih, mukjizat sidin luar biasa banyaknya. Samuaan mukjizat yang dimiliki oleh para nabi dan rasul, semuanya ada di Nabi kita Muhammad. Pian handak perbandingan sebuting aja gin nah. Ulun handak batakon wan pian, dokter mana nang kawa maoperasi mata orang kada pakai alat? Cari dokter mana. Jangan di Banjar sini, di Amerika situ cari ai. Dokter nang paling harat saduniaan, dinobatkan paling harat, kawakah maoperasi mata urang kada pakai alat? Kada harapan, pasti baalat. Wahini kan alat canggih-canggih. Mun bahari itu alatnya mungkin ai anu, paring, paring, sambilu, sambilu, ngerti lah sambilu? Paring, paring balincip. Urang bahari maoperasi mata kaya itu, ada dokter-dokter bahari lo, tabib-tabib bahari bisa maoperasi mata urang pakai sambilu ngintu manatak-nataknya. Kaya itu bahari, film Beri Prima ah. Nang film Jaka Sembung. Kan mata Beri Prima buta lo kok. Buta matanya. Nah, itu lalu dioperasi oleh gurunya, diganti lawan mata pacarannya Beri Prima nang sudah mati tah. Itu pakai alat, pakai paring gurunya maoperasi. Akhirnya melihat Beri Prima, ampih buta mata. Musuhnya yang nang rawa rontek dah. Bila dipagat awak tasambung pulang. Jaka Sembung, film Jaka Sembung nintu. Tu film di bahari-bahari. Masuk CD bahari lah, VCD. Bahari tu mungkin di bioskop tampil ai jua nintu bahari. Nah, cuman kan wahini kada tapi ada lagi film nang kaya itu lah. 2025, jangan kada nonton di bioskop terdekat Anda. Inggih, film Kuyang. Inggih, anu, pemainnya kada jauh, urang kita jua, inggih. Inggih. Pun. Kanapa? Ulun. Ulun pemainnya. Iya. Jadi ada nang batakun, Bu ai. Guru, guru, jar, pian jadi napa, jar, pemerannya di film Kuyang, jar. Jar ulun kini ja garis besarnya, nang jelas aku lain lakinya Kuyang. Kaya itu banar ai. Amun aku jadi lakinya Kuyang, hancur am. Apa guru jadi laki Kuyang, camuh am. Alhamdulillah tuh kada jadi lakinya Kuyang, kada. Mun aku jadi lakinya Kuyang, berarti biniku kuyang lah. Ai, eta. Siapa ada dokter nang kawa maoperasi urang kada pakai alat? Dada. Tapi Nabi kita Muhammad, ketika kejadian perang Uhud, ada salah satu sahabat namanya Qatadah bin Nu'man. Qatadah bin Nu'man itu mata sidin hampir putus, pacul. Mata ni takaluar nih, takaluar pada hini nah, pada wadahnya. Bayangkan pian mata pian takaluar ya, Pak. Kada harat lagi. Nah, datang ka wadah Nabi nah, membawa mata ke ini. "Ya Rasulullah, kaya apa mata ulun?" Nabi dengan gampangnya, andak Nabi di telapak tangan, dipasang Nabi. Bismillah. Plek, dibuat Nabi. Langsung tapasang. Kada baoperasian, kada baobat-obatan, tinggal tangan Nabi, plek, buat, selesai. Dan kata Qatadah bin Nu'man, sampai mati, jar, kada suah sakit mata sidin. Barakat dijapai tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sabalahnya mau ai sakit, nang dijapai Nabi tadi dah mau. Hen, hebat lo. Cari dokter mana ada kaya itu. Cuma satu yang bisa di dunia seperti itu, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi luar biasa banar Nabi kita nih. Luar biasa banar. Nah, alhamdulillah hari ini kita bergembira merayakan maulidnya sidin. Alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, ketika kita mengidolakan Nabi Muhammad, kita mengaku cinta dengan Nabi Muhammad, tentunya cinta ini menghajatkan bukti. Cinta itu menghajatkan bukti. Amun lalakian nih bujur-bujur cinta lawan binian tersebut, jangan waninya membawa cuma bajalan-jalan haja. Jangan, itu kada bulih. Lalakian nang wani bujur-bujur lawan bibinian itu, bawanya ke hadapan pangulu. Itu nang wani. Makanya jalan-jalan ka Banjarbaru, jar, manukar kui namanya kui bulu. Jangan artinya hanya bisa membawai batahun baru, tapi ayolah bawa biniannya ka panghulu. Nah, kaya itu. Itu urang bujur-bujur cinta tuh. Wujudkan cinta itu supaya halal. Nih, bertanggung jawab bujur-bujur. Jangan sampai kita mengatakan cinta tapi mengotori itu cinta. Itu kada cinta ngarannya. Orang mengaku cinta wan Nabi Muhammad, orang mengaku beriman dengan Nabi Muhammad, ya sudah barang tentu kita harus maumpati apa nang ujar Nabi. Sampai Nabi itu memberikan patokan, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih," jar Nabi. Tidak sempurna iman seseorang terkecuali inya maumpati lawan napa nang kubawa, jar Nabi. Hawa nafsu kita ni kahandaknya macam-macam. Handak makan, handak minum, silahkan. Tapi umpati apa rekomendasi dari Nabi. Silahkan makan, silahkan minum, tapi nang halal, nang baik. Amun halal kada baik, kada kawa jua dimakan. Nasi basi tah. Halal lah nasi basi tah. Nasinya halal tapi basi, kada baik, jangan dimakan. Jangan dimakan. Ada misalnya sesuatu nang halal tapi jijik, kada boleh jua dimakan. Bilanya jadi jijik, haram jadinya. Pian misalnya melihat ada wadai, tapi wadai itu mirip kaya tahi manusia. Babaya pian handak manyuap asa kaganangan di WC. Kada jadi, haram makan walaupun halal karena jijik. Nah, karena jijik tadi. Makanya Islam tuh mengajarkan kebersihan lah. Islam mengajarkan kebersihan, kerapian, at-tuhur syatrul iman. Kesucian itu separuh keimanan. Pepatah Arab mengatakan an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu termasuk bagian daripada iman. Jangan umat Nabi Muhammad nih pambarang. Sembarangan, sembrono, jar urang Jawa. Sembrono, pambarangan, nggih napa mboten? Nggih, nggih, sembrono nggih. Nggih, sembrono. Ulun bisa bahasa Jawa jua saikit. Ojo kesusu, nggih. Ojo kesusu. Apa artinya ojo kesusu? Jangan terburu-buru. Mun urang Banjar nangar ojo kesusu, lalu mauk eh. Ojo kesusu, jangan kasusu. Kan urang Banjar lalu eh. Dah bahasa Jawa sing baikan, ojo kesusu. Ada bahasa Bugis, Bu ai, menyambat urang pamalar tuh seke, jar urang Bugis. Seke. Kamu seke, jar urang Bugis, maanui urang Banjar nih. Jadi jar urang Banjar, kada jar. Kamu sake jar. Kaya kada bisa, muntungnya luput. Beturang seke, nya tasambat kamu sake jar. Han. Kita tadangar ngintu lalu mauk kaya utak. Lu layau haja pikiran leh. Ya am tu perbedaan lugat, perbedaan apa? Lidah. Kalau Palembang nih lebih banyak o, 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 o pandirnya jua. Nah, sikok bagi dua. Ini, sikok bagi dua. Satu bagi dua. Nah, sikok bagi dua. Ulun berapa hari dulu di Palembang, 3 hari kah, 4 hari kah? Asa rami jua pang di Palembang, ya rami, rami. Kampung-kampungnya tu pian kampung habaib. Kampung Al-Munawwar ja, Kampung Assegaf, Kampung Al-Habsyi. Wah, kaya itu kampungnya. Di sana tuh ada kita kan ngaran kampung, anu, gang-gang napa-napa kah ampun kita leh. Nah, gang ini, gang itu, di sana kada, anu, kampungnya Kampung Al-Munawwar, marga habaib. Kampungnya tuh kaya di Tarim. Di Tarim tuh kan ada anu ja, Syuguh Maulid Dawileh ja. Ada Syuguh Al-Muhdar ja. Jalan-jalan tuh kan orang tahunya di situ. Di mana guring ja, Syuguh Al-Muhdar, Syuguh Maulid Dawileh, ngaran-ngaran habaib tu di sana, saking banyaknya habaib. Bahkan Palembang tu disebut Hadramaut kedua, saking banyaknya habaib. Alhamdulillah banyak jua taka Banjar tah. Banyak jua alhamdulillah, babarkat alhamdulillah. Anak cucu Nabi masih ada, kada mau kiamat ari. Aman aja kita, kada kiamat belum. Paling kiamat sorangan. Kiamat sorangan tu kada baduit. Nah tu kiamat kita. Duit tu kada dibawa mati, tapi mun kada baduit tarasa. Iya ta. Tu asa kiamat sorangan ngarannya. Mati. Nah tu kiamat sorangan. Mun kiamat nang gonol kada pacang terjadi, kecuali kena habaib-habaib ni kadadaan lagi. Habisan barataan kaya itu nah. Nah. Mana kisahnya tadi ya? Ha? Kada, sebelum itu nah, ulun ingat lagi nah. Mama Gupron, Beb, jauhnya. Ih, mana kisahnya tadi ya? Ingatakan pang, ulun, pon, pon. Kisah seke tadi. Oh, sembrono, sembrono, kisah sembrono. Islam mengajarkan rapi, mengajarkan bersih. Itu Islam mengajarkan itu. Maka turuti nih, Nabi Muhammad tuh pembersih urangnya, rapi sidin. Kaya itu kita turuti, jangan kita tampil sembrono. Nabi tu bisa yattazir ala wasatih. Batapih Nabi tu katuju. Cuma batapih tu balajar. Jangan babarang. Ni batapih babarang, tahu bulun. Ganal bulunannya. Tarawih 20 rakaat, lunggar. Sakali salam, sakali maangkat. Sakali salam, sakali maangkat. Tuntung 20, hinggan lintuhut tapih tingginya. Itu kada balajar ngarannya. Makanya balajar malilit tapih tu, manih, batapih tu balajar. Apalagi pian tulak ka Makkah, mudahan ka Makkahan barataan. Tulak ka Makkah baumroh atau bahaji, lalakian pakai kain ihram, Mun kada balajar mambungkal ihram ngintu di pinggang, bisa tatilanjang. Ulun kawan, bujuran nah, ini kisah nyata ngini. Rahatan umroh di tempat sa'i tatilanjang. Bujuran, kawan nih. Maka imbah talului disipak oleh Arab pulang. Aduh, sidin nah ya kaini sambil bejalan nah. Sambil maambil kain tadi, ya Allah, kasihan jar urang. Jadi ulun bila manasik di mana-mana umroh tu ulun sampaiakan, tolong nang mana asa kada yakin simpulannya tu pisit atau kada, baikat pinggang ha pian. Lebih baik mencegah daripada mengobat. Jadi Arab betutup kaya ini nah. Arab betutup kaya itu. Jakanya artinya Arab mamuji kada apa-apa. Ini Arab mana halusnya jar. Itu nang camoh. Jaka jar Arab nah, sip, sip, sip. Ya, itu kan bapala. Nah, ini halusnya jar. Aduh, jar kawan, kawan nasib aja lagi. Untung pian di tempat sa'i, jaka di hadapan Ka'bah, lapah lagi maambil. Untung di pasaian tu kan jalan kujur haja. Jaka di patawapan situ bahaya lagi ya. Bisa nang ma-5 menit, 10 menit kada dapat ngintu. Hah, aduh. Sian kawan. Tu pernah kejadian, makanya belajar rapi, tampil tu rapi. Nah, mun tatapihan ulun nih balima manilanjangi, kada pacang tatilanjang. Karena ulun pisit kadada baapa-apa, biasa ai nah. Biasa ai. Juhut ha, kada pacang pacul. Tapi adalah nang wani juhut. Nah, katulahan banar eh. Tajuhut tapi ulun apa? Nang kawa manjuhut tu bini haja. Ah, itu nang kawa. Aduh hai. Manyala biniku. Aduh hai. Rapi bersih tu ajaran Islam, jangan sembrono, jangan sembarangan. Ya Allah, mun rumah kita tu tertata rapi, bagus kada? Bagus, apalagi pian rasa dulak pemandangan nang kaini dirubah pulang. Ulun ada bisi sapupu rajinan banar marombak-rombak posisi di rumah. Jadi rumahnya tu panjang 20, panjang rumahnya 20 meter. Jadi lamari tu diputar-putarnya, sabulan sakali inya mutar lamari tu. Baistilah inya masan lamari pakai ban samuaan. Jadi kena diputarnya, putarnya, bila dulak putarnya. Inya rajinan. Babarasih, babarasih tu rajinan. Ada sapupu ulun kaitu. Supaya kada dulak. Jadi suasana di rumah tangga tu rame. Kada dulak pemandangan kaitu nah. Nya kan kita ni butuh healing, butuh refreshing supaya otak jangan buntu. Salah satunya posisi-posisi barang-barang di rumah itu diatur baik-baik. Itu bagus itu. Jangan sembarangan, apalagi ya Allah, mun hidup nih pambarangan lah ya Allah. Kadang-kadang kita naik ka rumah urang bailang, kita nang supan. Duduk di kursi, duduk guru ai jar. Asa maanyat burit ni nah. Dijuhut, kutang. Duduk di kursi tamu. Saking pambarangannya urang tadi. Dijuhut kutang. Jaka halus. Ganal. 40 berapa ukurannya kaitu nah. Ngeri banar pian. Urang pambarangan ngalih ai. Urang pambarangan, hati-hatilah bu lah, bu, bu ebo, ebo. Jangan pambarangan, apalagi badadai-dadai nang di dalam, bu ai. Tali pangikat gunung, segitiga pengaman. Itu jangan di luar, jangan. Ada wadah spesial. Ini kada, nang segitiga pengaman ngintu baandak di muka rumah. Di muka rumah. Maka urang laluan, ya Allah, urang laluan error utak urang malihat. Uma jar urang mun nang kaini ganalnya kaya apa dalamnya. Mauk utak urang gara-gara kada manuruti arahan Rasulullah. Coba tampil baik, bersih, rapi, itu bawaan aturan daripada Nabi kita Muhammad. Mau apapun kita maumpati Nabi, dalam hal apapun kita maumpati Nabi, jangan sampai kita mambawa lagu kita saurang. Jangan sampai kaya itu. Nah, di sinilah Bapak Ibu pentingnya kita mensinkronisasikan antara syariat dan adat supaya tidak bertentangan. Ampun maaf, kita orang Banjar banyak bisi adat. Orang Jawa banyak bisi adat. Orang Palembang banyak jua bisi adat. Silahkan adat dilakukan selama tidak melanggar aturan syariat. Itu diingatakan baik-baik. Nya ada adat nang kada wajar tu ada. Contoh-contoh di daerah manakah kaya itu nah, pokoknya adat ni kada baik. Cuma lain di Indonesia, lain di Indonesia, ada di luar negeri. Adatnya itu bila handak kawin, mencek dulu ke dalam salawar. Belum nikah nih, belum. Jadi adatnya tuh lakiannya disuruh mencalok dalam salawar nih. Beluang kah kada kah? Kaitu, nyata itu bertentangan dengan agama. Mun agama kita kada kawa bajapaian nang kaitu. Nikah dulu. Kalau misal luangnya memang kadada, boleh dibatalkan pernikahan. Fasakh ngarannya. Basarakan ai jadinya. Ada lah guru ja binian kada baluang? Ada. Ada. Kesempurnaan Allah Ta'ala. Dasar kada baluang, inya gasan bakamih wara. Da kawa dibuati. Da tahu ai, sambat-sambat ai dah. Ada nang kaitu. Tapi kan aturan kita nikah dulu baru boleh mencek. Nang boleh kita lihat itu cuma muha lawan telapak tangan, muka belakang. Pas badatang neh, tu kan aturan kita. Bila khitbah melamar, nang boleh diitihi muha lawan telapak kanan, muka belakang. Oh, calon bibiniannya misalnya bercadar, pacul dulu cadar tu, karena lakiannya handak melihat. Pas badatang, maksudnya, pas badatang. Supaya jangan tatukar kucing dalam karung. Eh, bujuran, mun kada, anu, percaya haja loko ja. Oh, jangan percaya loko, busiah basisingot. Tabal sisingotnya kaya apa? Nah, mau pang. Lakian itu berhak inya melihat karena ini calon istrinya. Karena inya hidup lawan nini pacangan. Kaya itu nah, maka diitihinya, oh, muhanya pas kah sudah. Telapak tangannya diitihi muka belakang. Kaya itu, dari muha, dari telapak tangan, kalihatan haja nang di dalam barataan. Kaya itu, mun urang paham mah, mun urang paham, kaya itu tah. Nya kan dalam kitab tu panciriannya macam-macam, bila urang tu muha nang kaini, bibir nang kaini, dalamnya nang kaini. Itu ada di kitab, langkap haja. Langkap, cuma urang-urang nang tahunya tu pang, itu kada kawa dikuya di tangah umum. Kada kawa, bila mau dikuya di tangah umum, ya muha urang haja diitihi. Bah, jar ngini, kaini dalamnya ne, jar. Apa dikuya di tangah umum pang. Kada kawa nintu, tu rahasia perusahaan. Jadi bila handak tahu, belajar wan urang alim. Nya urang alim tahu nang kaya itu. Bila muha nang kaya ini, bibir nang kaya ini, dalamnya nang kaya ini. Urang alim tahu nang kaya itu. An, makanya ulun pian kada handak bacaramah tu maitihi buhan pian. Ulun bacaramah ka tarup ulun itihi. Jadi kada taitihi muha pian, kada. Paling ulun maitihi muha bini ulun banar ai. Maitihi muha pian kada. Pina ulun maigau tangah malam. Di tangan, kita kawa maitihi dah, di tangan, talapak tangan muka belakang. Oh, diitihi. Oh, garis tangan bibini nih. Oh, angka satunya taka antara telunjuk lawan ibu jari. Nah, jangan diambil bini. Napa? Pangulir. Bebasuh piring ya kada hakun, habis salamarian hanyar bebasuh. Jangan diambil bini. Kalihatan aja pancirian-pancirian tuh, kalihatan aja. Silahkan melaksanakan adat selama tidak bertentangan dengan syariat. Kita di Banjar ni banyak bisi adat, bapangantinan, bamandi-mandi, adat lo. Mandi pangantin, adat. Dimandii pakai banyu yasin, dimandii pakai banyu bacampur mayang, kena dibacai, ditiupi macam-macam. Bulih lah, bulih ai. Siapa nang malarang mandi? Bulih mandi. Cuma nang rancak kada sasuai wan agama itu pangantinnya. Mandinya kada salah, tapi pangantinnya yang salah. Kanapa salahnya? Pangantinnya mandi batapih dadaan. Nah, batapih dada, maka gonol di sini nah. Hiih, nyembul takaluar sabalah Gunung Kambar neh. Mandi maka di halaman rumah. Nang mamandi ini binian lah barataan nonton. Maka diliput live TikTok ha pulang. Hah, diliput pakai TV kabel, live streaming pulang di YouTube. Ya Allah, berapa tangguk mata melihat aurat pian. Itu nang salah. Saurang jadi bini, nang ngintu tu jatah laki, urang kada bulih malihat. Semuaan nang kada boleh diperlihatkan itu namanya aurat. Aurat itu yang bisa menikmatinya cuma laki pian, cil ai. Dangar lah talinga. Laki pian haja nang menikmati ngintu, urang lain nda boleh. Kan nang boleh kelihatan tu cuma muha lawan telapak tangan, muka belakang. Itu aja nang boleh, sisanya kada boleh. Ini sampai nang di sini kelihatan urang, di sini kelihatan urang, di sini pulang rungkang. Baguslah. Nah, laki saurang haja nang boleh menikmati nintu. Urang kada boleh. Nah, makanya jar Nabi, rancak lo ulun maulangi hadis nini nah. Ni binian ni harus perhatiakan bujur-bujur hadis ngini. Pian jadi bibini itu untung karena dijamin oleh Nabi Muhammad masuk surga. Tapi syaratnya ampat buting. Riwayat lain anam. Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha, imbah itu wa zakkat amwalaha wa hajjat baita rabbiha wa ahsanat farjaha wa ata'at ba'laha tadkhulul jannata min ayyi babin sya'at. Apabila bibinian manggawi sumbahyang lima waktu tunai, lima waktu. Nah, sembahyang lima waktu tunai, imbah itu puasa Ramadan, kadada tahutang. Ada lah tahutang puasa Ramadan? Ada, bayari kena bagamatan. Nah, wa zakkat amwalaha. Zakkat amwalaha. Si bibini tadi mangaluarkan zakat lamun inya sugih. Ada lah binian sugih? Ada, inya pengusaha. Lakinya bausaha, bininya bausaha. Sampai nisab, sampai haul wajib mengeluarkan zakat. Wa hajjat baita rabbiha, amun bibinian itu mampu tulak haji, tulak inya bahaji. Mudahan binian kita kawa bahajian barataan. Ditemani oleh suami-suaminya. Amin ya rabbal alamin. Oh, suami-suaminya. Oh, berarti banyak belaki lah. Kada, maksudnya suami ini umpat jua bahajian kaya itu nah. Mudahan kita dilakasakan tukahan bahaji tulakan ka Makkah sana. Bahaji inya manunaiakan, umroh ditunaiakannya. Wa ahsanat farjaha, kamaluan dijaga. Nah, tamasuk menjaga aurat nih. Menjaga aurat, kamaluan dijaga, aurat dijaga, apalagi jangan sampai selingkuh. Jadi bini jangan mahianati laki di balakang lah. Ngatakan to, mahianati laki jangan. Ni laki ada haja wani maulah di TikTok batulisan, "Bersamanya aku mendapatkan kenyamanan, tapi di rumahku aku hanya melakukan kewajiban." Berarti dua urang ni bisi pasangan. Di rumah laki nang sah, di luar salingkuhan. Tu kada ahsanat farjaha ngarannya. Kada menjaga kemaluan, kada menjaga aurat. Kada boleh bibinian kaya itu. Binian kaya itu kada kawa masuk surga. Mahianati laki. Banyak wahini bibinian pahianat laki itu banyak. Banyak banar. Makanya lalakian ai sambil dijagai ya. Sambil dijagai bini itu supaya kada layau. Dijagai. Apa penyebab bibini bisa layau? Satu, imannya kurang. Karena iman kurang, malu kadada lagi. Biar belaki tetap ai maanui lalakian lain. Padahal bisi laki to. Nah, bibinian tu kada kawa, handak sing cabang-cabang tu kada kawa. Lain kaya lalakian, lakian kada papa inya mancabang. Ni bahasa umum. Maksudnya bahasa hukum. Ulun kada nyuruh kada. Pian harus paham, jangan sangit wan ulun, napa? Maksudnya bahasa umum, mun ditakuni, lakian tu boleh lah babini labih pada saikung? Boleh jawabannya, asal inya mampu. Coba binian takuni, boleh lah binian balaki labih pada saikung? Kada boleh, salama lakinya masih ada. Kecuali lakinya habis dah hubungan, mati kah, sarak kah, hanyar boleh. Paham napa mboten? Nah, kaitu. Ulun ni bahasa hukum, jangan dipaham pakai otak pian sorang lah. Ulun bapandir bahasa hukum. Ulun kada nyuruh jua laki pian babini, kada mampu jua. Kada usah, kada usah, banyaki dusa banar ai babini banyak. Babini tu cukup saikung. Cukup saikung, tapi saikung tu rasa ampat. Nah, kaitu nang patut. Cukup saikung tapi rasa ampat. Nah, kaitu tah. Demikian sekilas info. Nah, dijaga bujur-bujur kamaluan, aurat dijaga. Karena bila kada bisa menjaga, binian ni kada kawa masuk surga. Dijagai ya. Jadi jar ulun tadi faktor bibinian tu bisa layau, kurang iman, akhirnya mengakibatkan malu kadada lagi. Nang kedua, bisa jua, bisa jua urangnya ni memang asalnya pemalu, asal. Tapi dituntut oleh keadaan lantaran lakinya kada perhatian. Ni dangari lakian ai jua nah. Dangari talinga bujur-bujur. Di antara nafkah batin nang wajib dibarii lawan bini, perhatian. Sudahlah yang makan. Uyuhlah awak pian. Istirahat gin, asik met bobo. Kaya itu. Handak guring tu, ingati baca doa, moga mimpi indah ya. Itu perhatian. Bini tu diperhatikan. Mun kada diperhatikan, inya kada nyaman. Lalu mauk. Timbul kena ada nang memperhatikan lewat WA. Akhirnya bisa mauk bibini tadi. Nah, makanya jangan sampai seperti itu tah. Nah, imbah itu lalakian ai ikhtiar terakhir rancak banar ulun membuliki. Bila pian handak bini kada selingkuh, amalakan. Sakali barang, rambut bini kita, kita ambil. Tatak di kapalanya ta. Rambutnya nang ditatak. Jangan kapalanya ditatak, mati bini. Rambutnya kita ambil. Atau inya basurui, gugur. Rambutnya tadi rontok, ambil. Pas handak behubungan badan, rambut tadi disirau. Ngerti, Bib, disirau? Nggak ngerti ya? Disirau. Disirau itu dibakar. Dibakar. Disalukut. Disirau, dicucul. Nah, dicucul pakai api. Rambut bini kita tadi, bini kita lah, jangan bini urang. Rambut bini saurang dicucul pakai api. Nah, imbah disirau, dicucul, dibanam, apa, disalukut, dibakar, langkap dah ta. Kada paham ja, kada tahu lagi. Imbah dibakar, jadi habu lah inya lah. Jadi habu di tangan kita. Pusutakan ka kapalanya ampun kita. Di situ, Beb. Di kepala ini nah. Di kepala mikrofon. Kan lalakian tuh ada bisi mikrofon baterainya dua. Jadi ada nang batakun wan ulun, kanapa jar lalakian tuh bila bakantut nyaring bunyinya? Karena jar ulun inya parak lawan mikrofon. Makanya nyaring bunyinya. Mauk banar leh. Nah, itu pertanyaan bahasa Banjar. Kanapa jar lakian tuh maka nyaring ja bakantut ja? Inya parak wan mikrofon. Ya itu pang. Sama urang batakun, kanapa jar larang hintalu ayam pada hintalu itik? Napa ya? Karena itik tuh bila imbah main mandi wajib. Ada hayam dah bisa mandi wajib, betayamum seumuran. Makanya hintalunya tamurah harganya. Han, pertanyaan bahasa Banjar aja pang kaya itu tuh. Nya bahasa Banjar ni unik-unik jua pian. Ulun pernah menemukan kejadian, Pak. Pernah menemukan kejadian. TNI lawan polisi bakalahi. TNI lawan polisi bakalahi. Ini tampulu ada nih di atas panggung. TNI lawan polisi bakalahi. Nah, baya tak sengit bakalahi nih. Datang satpam. Tampari satpam badudua. TNI kena tampar, polisi kena tampar. Bingung masyarakat melihat, waninya jar satpam tuh manampiling TNI wan polisi. Sakali diusut, ternyata TNI ini kakaknya, polisi ini adingnya, satpam tadi abahnya. Cucuk kaya wani manampiling. Aku ja sidin biar pangkat tinggi tuh di luar. Ni urusan rumah tangga, cuma masih babaju dinas saat itu tah. Abahnya hanyar datang, badua baading ni hanyar datang. Nah, bakalahi, tapau tampari abahnya badudua. Takajut masyarakat melihat, waninya ja satpam manampiling polisi wan TNI. Sakali dicek, harau abahnya. Kada kawa ai lah, dasar nasibnya kaya itu sudah. Abahnya satpam, bisi anak TNI dan polisi. Masya Allah, tuh orang tua yang berhasil namanya. Ulun ada bisi papatuhan jadi pambakal. Sidin pambakal, anak DPR, DPR kabupaten. Jadi jar sidin bila di rumah anakku ni hormat ai lawan aku. Tapi bila di kantor pertemuan, paksa ja sidin aku menghormati anakku. Yang terhormat anggota DPRD kabupaten, jar sidin. Anakku saurang pang, jar sidin. Nah, kada kawa ai lah, nya nasibnya sudah kaya itu tah. Nah, itu bahagian daripada lelucon atau lulucuan orang Banjar. Data kaya itu biasanya tah. Kembali ke mikrofon tadi. Jadi rambut tadi imbah disirau, pusutakan ai di kepalanya nih, nah, nah, nah. Nah. Mbah tuntung, masukakan. Nah, buat ha lagi. Jadi jar ulama, jar ulama nih mamadahi, bila laki tu suah manggawi nang kaitu, seumuran bininya kada baliur lawan lalakian lain. Tatutup hati tu handak wan lalakian lain selama kita masih ada. Tatutup. Jadi ini lalakian ai senjata kita manjaga bini kita supaya kada layau. Itu tatambanya tu itu. Pun. Oh, tatamba gasan lalakiannya. Oh. Amun gasan lalakiannya, Bu ai, sampai hari ini ulun kada tatamu tatambanya. Eh, tasarahku ai. Mikrofon di tanganku jua, napa? Aduh, hai, mauk banar. Anu, Bu ai, bila laki itu sudah pina layau, ya sudah, eh. Napa yang pakahandak ta? Aku jadinya handak babini, bini ha ta. Mun pian sanggup. Nah, munnya asa kada sanggup, segera pian kembali kepada tiga hal supaya laki pian tetap, artinya lawan pian tu bagus. Satu, manjakan matanya. Apa nang katuju laki pian malihat, itu nang pian pakai. Di luar tampil layaknya wanita Hadramaut, di atas ranjang tampil layaknya wanita Hollywood. Nah, itu. Mata laki dimanjakan. Nang kedua, parut laki dikanyangakan. Kanyangi parut inya. Dan ulun berharap bibinian ini ada baisi ciri khas makanan nang sakira-kira laki bila jauh kangen dengan masakan pian. Karena di warung urang kada bajual. Pian haja nang bisa maulah. Nah, ulun baharap bibinian tu kawa kaya itu, lalu kawa manuruti Elvi Sukaesih. Nanjurang laki pian tu nah handak layau, kada, jar Elvi Sukaesih. Mana mungkin suamiku pulang ke rumahmu tanpa kau suguhkan, tanpa kau hidangkan, ha gula, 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 gula. Han, artinya ada masakan spesial nang terasa manis di lidah laki, terasa kaganangan, lalu mau kada mau bulik. Bulik, Bu ai, inya ka rumah, ada nang diganang. Dan ini kada, laki kada babulikan, nangis ka wadah tuan guru. Guru, jar. Laki kada bulik, guru ai, jar. Garung, garung. Kada bulik, guru ai, jar laki, jar. Mapa kah ini, guru ai, jar. Manangis ai. Ulun ni nangis jua ai nah. Padas mata. Bakas minyak harum loko taka mata. Kaya apa ini? Kaya apa laki kada sing bulikan, guru? Minta banyu, guru ai, wan pian, mudahan laki mau bulik. Abut datang wadah tuan guru, kasian ai. Jadi jar guru menjawab, aku gin kada bulik-bulik lagi sampai wahini, jar sidin. Ai nyata ai sidin kada bulik, sidin bacaramah bakuliling, jadi kada bulik-bulik pang ka rumah. Ah, kada paham nenek. Lambat koneknya, lambat. Nah, itu ta. Jadi parutnya, Bu ai, dikanyangakan. Parutnya dikanyangakan. Jadi lagu Elvi Sukaesih itu bagus, malajari pian lawan laki kaya apa. Kaya itu, Bu ai. Apalagi pian kawa nuruti Rita Sugiarto, acung jempol ulun. Bila kawa bini kaya Rita Sugiarto. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Kada minta oleh-oleh. Kada minta, pokoknya kada, laki tu membawa duit kah kada, kurihing. Kawa lah, Bu, kaya itu, Bu? Kada kawa lih, kada kawa. Berarti laki bulik harus membawa duit lah. Eh, busiah dasar kada barajaki kaya apa? Ada lo saatnya laki itu dasar kada dapat lalu-lalu. Nah, makanya, Bu ai, bisa-bisa pian manyayangi sidin. Pian tu nang mendukung sidin. Jangan sampai ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Jangan kaitu, tu binian kada solehah ngarannya lah, tu binian salahah ngarannya. Nang katiga, bila handak laki itu kada macam-macam, dalam salawarnya dinyamanakan. Itu resepnya, Bu ai. Matanya dimanjakan, parutnya dikanyangakan, dalam salawarnya dinyamanakan. Paham aja kah? Turuti Rasulullah. Hah, kada paham? Paham ya lah? Turuti Rasulullah dalam segala bidang. Apa pun. Silahkan ja ulun tadi handak melakukan adat, yang penting syariat jangan dihualani. Mandi-mandi pengantin kada apa-apa. Basalamatan adat-adat nang kaya apa, selama tidak bertentangan dengan aturan Nabi Muhammad, silahkan digawi. Silahkan digawi. Bapakaian ibu-ibu sekalian, boleh bapakaian apa pun, tapi ingat, jangan menentang rumus dari Nabi Muhammad. Tampil cantik silahkan, tapi jangan menentang Nabi Muhammad, ibu-ibu. Wayah ini banyak ibu-ibu nang menentang Nabi Muhammad. Kahahandakan bungas, hidung disuntik. Kahahandakan bungas, bibir diulah kaya bibir puyau. Eh, bujur lah. Kelihatannya seksi jar. Gasan siapa pian bibir seksi? Gasan baagak kah? Nabi Muhammad kada melajari kaya itu. Nang dibarii Tuhan itu dipelihara, bukan dirubah. Ngini dirubah. Ya Allah, heh. Hidung asalnya pian handap, wahini panjang hidung. Nah, ingatakan lah, nang palsu tu kada nyaman. Nyaman nang asli jua. Takuni ja urang behidung palsu tu. Batunduk sadikit asa lului hidung. Asa pacul hidung. Takuni ja, takuni ja. Amunnya menjaga, merawat, memelihara itu disuruh, gigi asa kuning disikat. Itulah. Nah, anu kaning asa tahambur, bujuriakan sadikit. Ni kada digundul. Manggundul kaning tu dilaknat lah. Nang manggundul dilaknat, nang minta gundul dilaknat. Nang asli haja pang. Nang asli ada tahambur sadikit rapiakan, kaitu ja. Dijaga, dijaga bu ai. Silahkan bungas, yang penting jangan menentang Nabi Muhammad. Apa gunanya bungas di dunia mun mati masuk naraka? Han, handaklah masuk naraka? Nah, kada lo. Makanya turuti Nabi Muhammad tah. Bagamatan. Belajar kita menuruti sidin. Jadikan hidup kita ni manfaat. Kaya apa Nabi Muhammad manfaat, kita usahakan diri kita manfaat di mana pun berada. Penceramah manfaatkan ilmu selama orang kawa mamakai. Nang sugih duit manfaatakan untuk membantu dakwah. Kaya itu, manfaat. Jadikan hidup ini manfaat supaya jangan sia-sia. Turuti kaya apa Nabi Muhammad, khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia tu nang paling manfaat. Siapa manusia yang paling manfaat untuk manusia yang lain? Tidak lain tidak bukan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita turuti manfaat sedikit demi sedikit. Nah, kaya itu tah, supaya manfaat jua hari ini, ambil apa intisari dari ceramah ulun. Ulun bagamatan mamakai, pian bagamatan mamakai. Kaya itu tah, supaya ceramah tu kawa ditarima, biasanya jangan balalawas. Nah, itu artinya penceramah tu paham-paham melihat jamaah pina kahumapan hudah sila tiga kali dah maalih. Berarti lawas sudah ceramah tu ngarannya. Ilmu tu bila kalawasan kada tapi masuk lagi rajin. Jadi sadang ai sudah. Sadang ai. Sadang, ulun dada makan jua mulai tadi. Jadi sadang haja tu sudah. Kami sama wan bini kada makanan tadi. Adil kami sakali di mobil tadi bapandir, asa manggaririk yang ai parut jar. Eh, aku gin sama ai jurang. Manggaririk jua aja. Imbah ni makanan ai, mun Pak Sugeng nyurungi. Linya kada bulik, imbah ni bulik ai. Munnya kada aja Pak Sugeng barilaan guru lah, jadi bulikan ai lagi. Tapi kada mungkin pang, di sini ja banyak nah. Banyak, apalagi di rumah kena banyak lagi lah. Nah, aja hinggan sini gin nang disampaiakan, ulun minta rela. Inilah perayaan kita pada hari ini. Mudahan pian kawa paham aja apa nang ulun sampaiakan. Paham ja kalo lah? Mudahan kawa maamalakan. Mudahan barataan nang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat. Mudahan kita barataan salamat dunia, salamat akhirat, masuk surga takumpul wan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Di depan sana, Bapak Ibu, ada orang bajual minyak harum lawan siwak. Nah, itu anak buah ulun nang bajualan tu, barataan tu bujang. Kalau ada handak maambil minantu, silahakan. Nah, minyak harum lawan siwak itu digunakan untuk operasional majelis kami. Pun? Oh iya, iya, iya. Ini request. Eh, jangan bulikan dulu. Ada hadiah. Jangan bulikan. Bulik kada dapat hadiah. Labaran ai, labaran ai. Ada 10 pertanyaan. Siapa kawan jawab, hadiahnya langsung kita sembat. Hadiahnya uang 100.000 dan beras 5 kilo. Siapa kawa menjawab dapat duit 100.000, dapat beras 5 kilogram. Oke, silahkan siapkan mikrofon satu yang kada batali. Dan panitia siap-siap berjalan, siapa yang mengangkat tangan langsung kita berikan hadiahnya bila dapat jawab. Pertanyaan pertama. Pertanyaan pertama. Sebutkan, ini nah umum aja, demadai pian kada tahu. Sebutkan siapa abah, mama, kai, dan nininya Nabi. Nah, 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 Acil, Acil, Acil. Silakan, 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 silakan. Berdiri, Cil, berdiri, Cil, berdiri, Cil, berdiri, Cil, berdiri. Berdiri, berdiri. Abahnya Nabi siapa? Abdullah. Abdullah. Umanya? Aminah. Aminah. Kainya? Abdul Talib. Abdul. Abdul Talib. Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Nininya? Ada kai, ada nini. Nininya siapa? Nininya siapa? Ulun berikan kisi-kisi. Mukaannya huruf F, belakangnya huruf H. Fatimah. Fatimah. Dah, silahkan berikan. Uang 100.000, beras 5 kilogram. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pian mulai mana, Cil? Mulai mana? Rawasari 2. Rawasari 2, Masya Allah. Makasih banyak sudah berpartisipasi. Pertanyaan kedua. Sebutkan siapa salah satu paman Nabi dan acil Nabi. Nah, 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 sidin, sidin, sidin. Sidin, sidin. Heeh. Paman lawan acil. Ayo ha, berdiri ha, Cil. Kena ulun beri kisi-kisinya. Berdiri. Yang penting mau. Berdiri, Bu, berdiri, Bu, berdiri, Bu, sebentar, Bu. Berdiri, Bu. Kawa lah, Bu, berdiri, Bu. Nah, oh, Masya Allah. Gini, angkat. Ya. Nah. Siapa pamannya Nabi? Abdul Muttalib. Abu Talib. Abu Talib. Acilnya pang? Acilnya Sopiah. Sofiah. Oh, bujur. Selamat, beras 5 kilo, duit 100.000. Pertanyaan ketiga. Sebutkan tanggal berapa Nabi lahir. Ah, itu tuh, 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 paman baju putih. Paman baju putih parak kipas angin. Oper, oper mikrofonnya. Paman baju putih parak kipas angin. Sebutkan tanggal berapa Nabi lahir. Ayo, Paman, tanggal berapa, Paman? Tanggal 12 Rabiul Awal. Tahun, tahun. Tahun gajah. Tahun gajah leh. Masehinya pang ingat lah tadi, ulun nyambat tadi. Ha. 1400. Kada ingat lagi kah? Kada ingat lagi. 571 Masehi aja, beri, beri hadiahnya. Karena bujur jawab ya. Inggih, inggih. Pertanyaan keempat. Hadang. Ai. Pertanyaan keempat, berapa jumlah bini Nabi? Atau tuh acil belakang tuh. Tuh, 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 tuh. Nah, lawan anaknya di higa tuh. Berapa jumlah bini Nabi? Oh, 11. Iya dah, bujur dah, bujur. Atari dah, atari dah. Atari dah. Kada tapi lapah. Bu, maju, Bu. Pertanyaan berikutnya, sebutkan siapa nama bini Guru Yanur? Ada, ada jadi, ada jadi. Baapa tatakunan kaya itu, bahapal lalu. Aduh. Sebutkan umur berapa Nabi wafat. Ini, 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 yang baju putih di parak kipas angin tuh. Anu, langsung aja pakai tangan, isyarat supaya kada lapah. 63, atar hadiahnya, atar. Berapa lagi sisanya? Lima lagi. Sebutkan salah satu rangkuman isi ceramah ulun tadi. Nah, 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 berdiri baju hirang. Nah, nah, nah. Nah, unjuki mikrofon. Salah satu isi ceramah, sambatakan napa? Sambatakan isi ceramah tadi napa? Salah satu ya, Guru, ya. Ya, salah satu aja. Tentang bagaimana cara memuaskan suami. Nah, kaya apa caranya? Pertama, dengan Kaya apa? Kaya apa? Menjaga mata suami. Menjaga matanya, habis itu? Menjaga perutnya. Kayak apa menjaga parut laki? Dibari makan nih. Dan menjaga kemaluannya. Maksudnya tuh, maksud menjaga tuh apa nih, tak? Memuaskan. Memuaskan. Ya sudah, bujur dah, bujur. Atar, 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 atar. Ulun, Guru ai, mulai Samarinda. Mulai Samarinda. Masya Allah. Baapa di sini? Mailangi anak di pondok. Oh, mailangi, kira laki ada di sini tadi. Pertanyaan berikutnya, sebutkan cara supaya bini kada selingkuh. Nah, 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 acil, acil, acil. Cara. Habib ada pertanyaan, siapin. Kalau ada, biar. Pertama, kayak apa, Cil, caranya? Ambil rambut bini kita. Habis itu dibakar. Dibakar. Habis itu dijadiakan abu, digosokkan ke kemaluan suami. Di mana? Di mana? Di kepala. Di mana? Oh, di kepalanya. Habis itu, Bang? Habis itu dibawa guring. Dibawa beituan. Ya, ya, ya. Bujur lah kira-kira. Nah, bujur. Han, hafal acil sudah. Pun. Tiga lagi. Habib ada pertanyaan, Bib? Oh, terakhir nanti ya. Nah, kena pertanyaan terakhir dari Habib kena. Pertanyaan berikutnya. Sebutkan 10 malaikat. Nah, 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 acil, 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 tuh, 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 tuh. Nah, baju hirang. Berdiri, Cil, berdiri, Cil. 10, Cil, 10. Kada boleh salah, Cil lah. Jangan sampai, anu, si Mel tabuat. Ayo, 10, 10 malaikat. Malaikat Jibril. Jibril. Mikail. Mikail. Israfil. Ya. Izrail. Ya. Nukar. Apa? Nungkar Nakir. Nukar. Rakib. Munkar Nakir. Munkar Nakir. Iya, Munkar Nakir dah. Rakib. Rakib. Atid. Atid. Malik. Malik. Ridwan. Iya. Iya. Maka tangannya kita Ridwan. Ridwan. Ya, selamat, selamat. Dua pertanyaan lagi. Pertanyaan berikutnya. Sebutkan di mana dan tanggal berapa, bulan apa, Masehinya berapa Nabi dilahirkan? Nih, ading halus. Ading halus. Ading halus. Ayo, unjuki mikrofon, siapa tahu inya dapat. Masehinya, ding lah, Masehinya lah. Masehinya. Di mana Nabi lahir, di mana? Di Mekah. Di Makkah. Imbah itu Masehinya tadi. 571. Tanggalnya ingat lah. Ingat, 12 Rabiul Awal. Lain, lain yang Masehinya, syutingnya. Ingat lah. Tahunnya bujur dah tadi. Bulannya bulan apa? Bulan 1 April. 22 April 571 Masehi. Iya, bujur. Pertanyaan terakhir, Habib, Habib. Pertanyaan terakhir yang paling cepat ini. Berapa buting istri Guru Yanur? Ini pertanyaan tidak sah. Kada sah nih, kada sah. Yang lain, Bib, yang lain. Bahapal jua Habib nih. Aduh. Mana ada, bini ulun saikung ja. Dada. Bahapal. Salah, salah. Ulangi pertanyaan. Ulangi, Bib. Bini ulun saikung. Bila ada madahakan labih tu fitnah. Bujuran minta. Habib, adakah pertanyaan, Bib? Napa leh pertanyaan paampihannya leh? Nah, nah. Jangan lagi kayak tadi. Iya. Pertanyaan terakhir, bungas ulun napa Guru Yanur? Hah? Angkat tangan, angkat tangan. Angkat tangan. Sini pian, pian. Siapa pian? Sini pian, sini pian. Bungas siapa? Kasih. Bah, iya, nenek. Ayo ha, boy, artinya ulun kalah di bungas wan sidin, tapi tapi tapayu ulun. Ayo ai dah. Dah bulikan lagi dah. Inggan sini gin nang disampaiakan minta rela. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.